سفيان الجلالي وربعتك، اصحاب الرخص والذل. نتايا ما تستاهلش même pas les poubelles de recyclage. كاين des poubelles de recyclage هنا في la Suisse، كاين de recyclage papier، aluminium، le compost، فهمتني؟ وكاين des piles، كاين du PET plastique. نتايا ما تستاهلش نروسيكليك، نتايا في la poubelle هذيك، la poubelle هذيك اللي يحرقوا قسامها، فهمتني؟ نتايا دركا بالاخر تاعك وتروحوا la poubelle هذه، mais on n'a pas besoin de recycler، فهمتني؟ هذه قسامك هي الكافي، هي les bâtards. زعما انت دير زعما une compagnie électro، زعما راك يعني راك في سنغافور يعني ولا راك في la Suisse يعني، tout va bien madame la marquise. Poubelle فهمتني؟ معناتها poubelle، ça veut dire poubelle، même pas tu mérites même pas une poubelle de recyclage، فهمتني؟ Poubelle يحرقوا قسام كلب خلط قسام هذا. انا هاوليك صوفيا الجديد زريعة البق تربح ولاش الفوق.